Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksotaia ia angni gitalgipa video-na. Da·o anga do·chini momoko tarie mesokanggen, na·simangba niangpabo. Demnang moita kapsa donataha. Da·ode kari cha·tona gita. Aro refined-o chamos on·gipao chamos gni on·atenga. Da·ode uko brine ra·angchenggen. Da·ode chi ruiming nongataigenok. Agre nom·e nongna gita nangjoa, momonade. Agre raktikeba nangjoa. Ian nama tiktak. Iako minit 5-rangna mine name nonge ra·angchenggen. Da·ode nom·aiaha, minaiaha, moita nongade uko cover ka·e donatchenggen. Da·ode me·surangko tariangskennok. Iara kobi, bijak aro be·enko bin·e gate ra·aha. Kobi bijakko bon·ani gimin tangsekjok. Grinder-o bin·e gate ra·jok. Anga ua glass, silni glass dongjani gimin grinder-o bin·e gataijok. Silni glass donga ong·ode ukochi rateming su·chikchikaton namaiachim. Da·ode carrot aro rasin gitchak, iako chonchone rachimchime ra·aha. Iako donatengaha apsan. Da·ode kari on·eming, iako cover ka·e donatchenggen. Kari on·eming, bindaiming. Iani rasinni aro kobini chirang name ong·katna gita. Chi bang·a ia me·suode, kobirangode, rasinrangode. Sepe galgeniko tango. Da·ode do·chini momo ong·ani gimin do·chi on·gen, do·chi rongbriko jo·e ra·angchenggen. Kari mangmang on·eming. Kari cha·tona gita on·atenga. Da·ode uko tawao jo·ataigenok. To ruaha, refined to. Da·ode uko bin·e gatesa jo·gen. Do·chiko ia bin·e gataha. Da·ode ong·aijok do·chi jo·ade. Da·ode me·suko chi ong·katgiparangko sepe galangskagenok. Iara chi bang·e ong·kataha. Kobi aro rasino chi bang·a. Uko sepe galangchenggen chiko. Da·ode ong·aiaha, sepmanaiaha. Da·ode ia sorian donatilgen. Uno donateming, bindana nanggiparangko bindataigenok joljol. Demnera jal·ik mina ronggni rachimchime ra·aha. Aro e·ching aro rasin gipok on·tisa on·atenga similatna gita. Bang·e on·atna gita nangjoa iakode. Demne da·sio do·chi jo·e dongiminko on·atengaha. Demna kariko bang·e nangjojok da·sion me·su aro do·chirangkoba on·ani gimin. On·tisa chi sepe galani gimin me·suo nangjoaha. Uni gimin on·dabataha. Demna refined to chamos gni on·dabatenga. Uko name dake bindae ra·angenga. Ong·aiaha me·sude. Da·ode ia moita nole nonge dongiminko tariataigenok chonchone. Ong·aibaiming. Aktengeming. Da·ode dol·ramatengaha. Moita ginchi nonge ra·jok. Nol·mitingo stapjana gita. Da·ode uko on·tisa pa·kale, bang·e pa·e ong·ja. On·tisa pa·kale noleming. Jatchio, da·sio me·su tarigiminrangko doneming teng·mataigenok. Me·su donatjok chamosa. Bang·a ia dal·a dal·jani gri me·sukode donatna gita man·aia. Ia dake murgi mata dake tem·e ra·chengeming. Angade ia dake teng·mataigen. Ia dake tem·e ra·aigen. Name sile tem·na changja angade momokode. Iaba silaia, dake tem·oba. Badiako nengrabate nika, uko tariatna gita man·aia. Da·ode anga gnigipa dingtang dake tariatgen. Shape dingtangko tarie mesokatgen. Ukode round ong·e tariatgen. Ia dake tem·eming, rikam rikamko tem·eming, sikjete ra·angenga. Iara. Ia dake tarioba silaia. Silaijok aro gittamgipakoba dingtang dake tariatgen. Iakoba apsan daken rikam rikamko tem·eming sikjete ra·angenga. Chu·gimik tem·jawa iakode. Adha tem·eming stapataigen paktangtangchiko. Da·ode, ia dake, era ong·aiaha, nengraia iaba. Iakon ta·rakbate nikaia an·tangde ia. Silaba silaia ia dake tem·on. Iana gre changja angade, momo shape tarinade. Iana bate silede. Iakon sile nikaijok. Gimikkon ia dake tem·e ra·angenok. Da·ode tem·anaiaha momokode. Da·ode ia rice cooker-o ritataigen, i·sal donataha. Da·ode ia momo tem·e dongiminko doneming ritataigenok. Chide gutu pol·polengaha, ding·ate donengjok. Chi gutu pol·polao donataigenok, minit 20-rangna rite ra·anggen. Da·ode ia momoko ritmitingo anga momo chutney tarie ra·angskagen. Jal·ik rong snirang donaha, demna baring bilati rong 1, rasin gipok rong 3, aro curry-ko cha·tona gita. Na white vinegar chamosa aro chi on·tisoneming bon·e-gataigenok. Bon·e-gatmanaiaha, ian momo chutney ong·aijok. Da·ode momoba monaigenok. Minit 20 ong·aha. Ra·doataiengaha. O, ding·aengade. Ching·chet ching·chet sile nikatjok. Toaba togenok, similengaha. Ding·bom ding·bom cha·na man·osuk ong·bata momode. Bilongen nengraia. Be·enrang dongjaoba, ia me·suni momoba toaia rakpile. Da·ode angni chutney tarigipaming nongeming cha·ataigenok. Ia nokmaha bilongen. Toaba toa, da·sio momoraran cha·e nijok angade. Da·ode ia do·chini momo tarie man·jok. Ding·aha tariani, kramchi okatojok. Saksan tangtang tarie cha·e, da·ode noko darangba dongja. Au, da·si cha·enian nakpile toaha da·o. Da·side chutney gri cha·enia da·ode. Chutney nonge cha·enok. Baring bilati chutney dakto tojok. Ia dake simple tarion toaiam. Bajaro tarigipa chutney dakaijok toa. Au. Jok. Ruam. Noktango tarie cha·ora sung·e cha·na man·a. Bajaroba sung·e cha·na man·a, noba dam rakaro. Dam rake nikade, ge·gittamrangkon betabarang cha·na. Ge·bri ge·bongarangkon 50, 60-rang ra·e cha·na man·a. Chutney nonggija, iarara cha·oba toaiaha. Wow. Aro tangsekgipa chutney-ko tarioba namachim, green chutney-koba tarina man·gitim, pudinako, pudina aro samskalrang on·eming. Ua dake tarioba an·ching on·skaeming. Iano de an·ching rasin gipokko on·ska. Do·o be·en mak be·en dongjaba, jajena gita anga. Me·suniba toaia akple. Ka·a ong·na sikjok pala. Wow. Ka·a jojok. Kenam. Noko tarie cha·na sikode tarie cha·bo, namen neng·aia. Be·enrang dongjaoba, me·suniba toaia. Kena ian san ong·ai nok da·alni video-de, nisting sakantikon mitela. Bye bye.